Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Толон Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессиез люкаськылӥз. Депутатъёс азьын элькунын югдур сярысь докладэн Александр Соловьёв вераськиз. Удмуртилэн тӧроез ар воштӥськон вакытэ шаерысьтымы кивалтон ёзъёс азе лэчытэсь ужпумъёс пуктӥз. Александр Соловьёв шаермылэн улон-вылонысьтыз пӧртэм удысъёс, отысь азинсконъёс но ужпумъёс сярысь вераз, но нырысь ик вакчияк гинэ йылпумъянъёс лэсьтӥз ортчись арлы. Со пусйымон вал нырысь ик юбилейёсын. Сӥлы карем Быдӟым Вормонэз но крезьгурчиез Пётр Чайковскиез. Озьы ик ортчись арлэн яркыт тодметэзлы пӧрмизы Удмуртилэн Москваын ортчем нуналъёсыз. Со сярысь вераса, Александр Соловьёв кивалтэт азе ужпум пуктӥз: Федераци Кенешлэсь постановленизэ улонэ пыӵатон понна ӝегатскытэк элькун ужрадъёсын план кылдытыны. Вань, конечно, ещё, шуом, лэсьтымтэ ужъёс, кудъёсыз бордысен кулэ ужаны. Соос тросэз обозначить каремын вал, ку ортчиз нуналъёс Совет Федерациын, Госдумаын, кутэмын постановление, отын ваньмыз соос верамын. 27 направлениос, кудъёсыз бордысен кулэ ужаны. Со и сельское хозяйство но, здравоохранение но, социальной но сфера, и та бордысен туннэ тросгес должны ужаны и правительство, и Государственный Советысь депутатъёс. Элькунлэн тӧроезлэн докладэз одӥг часлэсь кема кыстӥськиз. Валамон, палэнэ ӧз кыльы экономика. Александр Соловьёв шуныт вераз гурт удысын тыршисьёс сярысь. Туэ соос 64 миллиард манетлы ваньбур поттозы, шуиз со. Соин ӵош ужпумъёсты но пусйиз: гыроно-кизёно муослэсь быдӟалазэс паськытатон но 20-тӥ арозь ар ӵоже 1 миллион тонна йӧл поттон. Малпасько, что умой со задача пуктэмын али, та общий бадӟым задачаез уже по районам со вуттэмын ни, вить арлы, ми расклад лэсьтӥм ни вить арлы, кӧня вот сояз аре кысконо, кыӵе производство мед луоз шуыса, соин сэрен ик, малпаськом, турттӥськом быдэстыны, Кияса ёрос подвести республикаез уз кары. Докладын трос удысъёсъя ужпумъёс пуктэмын. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, соосты сэрттон-пертчон понна кайта трос ужано луоз. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунлэн тӧроез журналистъёсын пумиськылӥз. Ӝутэм юанъёс пӧртэм. Соос пӧлын элькун кивалтэтлэн ужезлы дунъет, эмудыс, машина бичанъя кластер, выль сюресъёс лэсьтон но агропромогъет. Пресс-конференцилэн кутсконаз ик элькун кивалтэтъя юан сётэм бӧрсьы Александр Соловьёв вераз: ушъяны уг быгатӥськы, палэнысь лыктӥсь коньдон, инвестициос туж ӧжыт. Эшшо одӥг ляб инты — со ЖКХ удыс. Кема дыр ӵоже кыллимы толлы ваньмыз дась шуыса, нош кезьытъёс вуэмен кутскизы шуг-секытъёс но, пусйиз элькунлэн тӧроез. Эшшо одӥг шугъяськытӥсь юан эмудысэн герӟаськемын. Росздравнадзорысь ӧнерчиосын ортчытэм эскеронъёс трос шекъёсты шараязы. Элькун тӧро пусйиз: югдурез умоятыны дыр трос ӧвӧл ни, выль арын эмудысъя нимысьтыз вераськон луоз. Туннэысен катрадлыкез утисьёс кужмоятэм амалъя ужаны кутскозы. 11-тӥ толшорозь праздник ортчылон интыосын, ульчаосын 2000-лэсь ятыр ӧнерчиос югдурез чакласа возёзы. 10-тӥ толшорозь элькунамы сюрслэсь уно шулдыръяськонъёс ортчылозы. Чакланъёсъя, отчы 170 сюрс котыр адями пыриськоз. Нош Выль ар уе 40 сюрс улосчиосмы ужрадъёсы пыриськозы. Соин ик катрадлыкез утисьёс дышем сямъя кужмоятэм амалэн ужалозы. Соослы юрттӥськозы калык дружинаослэн ёзчиоссы. Нимысьтыз саклык висъяськоз чакламтэ интыосын спирто суретъёсты юон учыръёсты алонлы. Удмуртиысь ӝог эмъюрттэт сётонъя машинаосын парк узырмиз. Туннэ вить ёросъёслы выль автомашинаос сётэмын. Автомобильёс басьтӥзы Кез, Красногорск, Сюмси, Юкаменск но Яр ёрос больницаос. Выль УАЗъёслэсь усьтонъёссэс сётъяз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Усьтонъёсты сётъямлэсь азьвыл Александр Соловьёв выль машинаослэсь ӟечлыксэс эскериз ачиз. Таӵе машинаослы кулэяськон ёросъёсын бадӟым. Угось гуртъёсысь сюресъёс котькытын ик умой ӧвӧл. Нош УАЗ автомобильёс отӥ ортчыны, кулэ интые дырыз дыръя вуыны быгатозы. Александр Соловьёв верамъя, туннэ 70 процентэз ӝог эмъюрттэт сётонъя машинаос вужмемын. Соин ик та ужпумез сэрттон-пертчонлы али бадӟым саклык висъяське. Матысь толэзьёсы эшшо 25 выль автомобильёс басьтыны чакламын. Выль ар уе но праздник нуналъёсы ужзэс уката но сак нуоно луозы спасательёс но. Та вакытэ уго пиротехника тылпу потон ласянь бадӟым кышкытлык кылдытэ. Мукет шуэрес учыръёслы но дась луыны кулэ. Ортчись ар ӵоже шаерамы 60-лэсь уно шугъяськытӥсь учыръёс вал. Тросэз соос ву ӧвӧлэн но юртъёсы шуныт сётымтэен герӟаськемын. Тылпуосын 120 мурт, нош вуэ выйыса 60 адями быриз. Азьвыл аръёсы ыштонъёс кык-куинь поллы тросгес луо вал. Спасательёслэн службаоссы умой тыршемен, бадӟымесь шуэрес учыръёсты палэнтыны луиз. Милям службаос дась вал ваньмыз, и одӥгез но со событие российский масштабе ӧз поты. Вань событиез милям тани, куке ми быгатӥськом сое зӥбыны, пачкатыны событиез кутскем бераз ик, вуыны кулэ вовремя, реагировать карыны, спрогнозировать карыны шуиськом. Вуоно арын пенсиос но мерлыко тыронъёс будэтэмын луозы. Пенсизы йылэтэмын луоз ужасьтэм пенсионеръёслэн гинэ. 1-тӥ февральысен шоро-куспо пенсилэн быдӟалаез но со борды сётӥськись мерлыко тыронъёс 4 процентлы йылозы. Собере сомындалы ик пенси будоз 1-тӥ оштолэзьысен. Соку солэн шоро-куспо быдӟалаез 8562 манет луоз. Пенсионерлэн толэзьлы быдэ басьтоно пенсиез улыны тырмымон коньдонлэсь, прожиточный минимумлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Сое сак чаклалозы. Ваньмыз ик ужасьтэм пенсионеръёс со понна пенсизы борды мерлыко тыронъёс басьтозы. Кыӵе но кӧня пӧйшуръёс уло шаерамы, тодмо луоз вуоно тулыс. 1-тӥ толшорысен элькунамы кыр пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс кутскозы. Со арлы быдэ радъяське пӧйшуръёслэсь тылобурдоослэсь лыдзэс тодон вылысь. Йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, ӧнерчиос пӧйшураны лицензиос люкыло. Пӧйшуръёсты лыдъянлы элькунмыя 900 маршрутъёс чакламын. Соосъя ӧнерчиос 10 сюрслэсь уно иськемъёс ортчозы. Оглом толвылтӥ 10-лэсь трос пумо пӧйшуръёслэсь но тылобурдоослэсь лыдзэс эскерозы. Та ужын но али выль технологиос уже кутӥсько. Йылпумъянъёс лэсьтозы вуоно арын тулыс. Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы кичӧлтэмъя, 2-тӥысен 6-тӥ толшорозь «Дружба» лагерын удмурт азьветлӥсьёслэн вамыш сменазы ортчоз. Отчы люкаськозы бадӟым классъёсын дышетскисьёс но студентъёс. Азьвыл аръёсы сямен ик егитъёс пӧртэм ӧръёсъя тодонлыксэс паськытатозы. Лагерь сменаын ужалозы куарая режиссёрлэн, вожатыйлэн, ужрадэз радъясьлэн школаоссы но видеоанимация курс. Егитъёс со сяна пыриськозы тренингъёсы, ас валанзэс ӝутыны юрттӥсь шудонъёсы, спорт ӵошатсконъёсы. Соосын ужалозы ас удысъёссэс ӟеч тодӥсь-валась ӧнерчиос. Тани ӵукна понна ваньмыз. Ӟеч луэ.